Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑварӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов. Пирӗн паянхи кӑварӑмӑн тӗп темисем ҫапларах. Пӗтӗм тӗнчери энергие перекетлемелли куна Чӑваш Енре конференци ирттерсе паллӑ турӗҫ. Унта Мускавпа тутар эксперчӗсем те хутшӑнчӗҫ. Патшалӑх Канашӗ ҫитес ҫулхи бюджетӑн чылай пайне социаллӑ ыйтусене татса пама ярасшӑн. Халӑх итлевӗнче ӑна ырларӗҫ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи чи лайӑх библиотекаре суйларӗҫ. Ҫав йыша чӑвашсем те кӗчӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑн 2015-мӗш ҫулхи бюджечӗ тупӑш енӗпе 33 миллиард та 4 миллион тенкӗ пулмалла. Тӑкаксем 36 миллиард та 8 миллионлӑх, дефицит 3 миллиард та 4 миллион тенкӗ. Паян Патшалӑх Канашӗ республикӑн 2015-мӗш ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2016-мӗш тата 2017-мӗш ҫулсенчи Чӑваш Ен бюджечӗ ҫинчен проекчӗпе халӑх итлевӗ ирттерчӗ. Мероприятие уҫнӑ май Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн вице-спикерӗ, бюджет, финанспа налук комитечӗн председателӗ Анатолий Князев бюджетӑн пысӑк пайне социаллӑ ыйтусене татса памашкӑн ярас пирки пӗлтерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех финанс министрне каласа пама сӗнчӗ. Тухса калаҫакансене вара хӑйсен шухӑшӗсене маларах хут ҫине ҫырса яма ыйтрӗ. Светлана Енилина ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета пур енлӗн тишкерсе мӗнпур асӑрхаттарӑва та шута илнине палӑртрӗ. Апла пулин те ыйтусем ҫуралассине ӑнланса хӑй пурне те тӗплӗ хурав пама хатӗррине каларӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республика бюджечӗн прогнозпа палӑртнӑ 2015 ҫулхи пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 32 миллиард та 4 миллион тенкӗ пулмалла. Тӑкаксен калӑпӑшӗ 37 миллиарда яхӑн, дефицит 3 миллиард та 3 миллион. Бюджетри укҫан пысӑк пайне халӑха социаллӑ пулӑшу пама, общество инфратытӑмне аталантарма тата экономика ӳсӗмне хывма палӑртнӑ. Республикӑри мӗнпур шӑпӑрлана ача сачӗсенче вырӑнпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Кӑна пурнӑҫлама вара майсем ҫителӗклӗ пирӗн. Килес ҫул валли калас пулсассӑн, калатпӑр ӗнтӗ, кӑҫал пуҫламалла ӗҫне. Эпир тӗллев лартнӑ кӑҫал пилӗк ача садӗнчен кая мар тума пуҫласси. Стройка, стройка ӗҫне пуҫласа ярасси. Ҫавӑнпа эпир шутлатпӑр, ҫак пуҫланӑ ӗҫ килес ҫул ҫителӗклӗ таран ачасем тума май туса парать пуль тесе. Ҫавӑн пекех бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерӗҫ, ҫурт-йӗр тума, сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме, ҫул-йӗр фондне пуянлатма, агропромышленность комплексне тата вӗрентӳ тытӑмне аталантарма сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Бюджет кукӑлӗн пысӑк пайне 11 миллиард тенкине ытларах Вӗрентӳ отрасльне куҫарма шутлаҫҫӗ иккӗмӗш вырӑнта медицина. Унта ултӑ миллиард та 8 миллион хываҫҫӗ. Социаллӑ политикӑна вара 5 миллиард тенкӗ ҫурӑ. Ҫапла майпа бюджетӑн 70 процентне яхӑн халӑх пурнӑҫне тытса йӗркелесе пыма тӑкаклаҫҫӗ. Асӑрхаттарусемпе сӗнӳсем те пулчӗҫ. Чылай депутат хӑйне ӑнланман саманта ку е вӑл цифра мӗншӗн апла пулнине уҫӑмлатма ыйтрӗ. Халӑх итлевне хутшӑнакансем тӗрлӗ ыйтусем ҫӗклерӗҫ. Кашни сӗнӗве шута илме шантарчӗҫ канашлӑва йӗркелекенсем. Пӗтӗмлетӳ вара Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пулӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Паян пӗтӗм тӗнчипех энергие перекетлемелли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна ултӑ ҫул каялла экологисен пӗрлешӗвӗсем ҫине тӑнипе уявлама пуҫланӑ. Чӑваш Енре те ҫак куна тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Энергие перекетлес тата унӑн тухӑҫлӑхне ӳстерес енӗпе конференци иртрӗ. Унта Мускавран, Тутарстанран килнӗ экспертсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫут ҫанталӑка тасалӑхра упрас, шыва перекетлес, энергие сахалрах тӑкаклас тӗллевпе техника енӗпе ӗҫлекен ӑсчахсем кунсерен пуҫ ватаҫҫӗ. Студентсем те хӑйсен тӳпине хывма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене паян конференци пуҫламӑшӗнче чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех энергипе пӗлсе усӑ куракан предприяти ертӳҫисене, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх организацисене те палӑртрӗҫ. Муркаш районӗнчи ку енӗпе лайӑх ӗҫленӗ. Тепӗр икӗ-виҫӗ ҫултан ку ҫивӗч ыйтӑва тата темлерех шӗкӗлчемелле пулӗ тесе асӑрхаттарать Мария Шилина. Вӑл Раҫҫей Правительстви ҫумӗнче пуҫарнӑ пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫивӗч ыйтусене тишкерекен дирекцие ертсе пырать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене, инженери коммуникацисене, котельнӑйсене хута янӑ чухнехи ыйтусене влаҫ органӗсемпе тухӑҫлӑ татса пырасси хальлӗхе йӗркеленсе каяйманни пирки асӑрхаттарчӗ вӑл. Уйрӑмах право тӗлӗшӗнчен кирлӗ законсем вӑхӑтра хатӗрлесе йышӑнайманни ҫак тытӑма ура хунине пӗлтерчӗ. Хӑш-пӗр ҫӗршывра, тӗслӗхрен Германире, энергие перекетлеме пултарнисене усӑ курнӑ тӑкакӑн 10 процентне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Ҫапла майпа ҫынсене хавхалантарма майсем тупнӑ. Кӗҫех Чӑваш Енре те пӗтӗмӗшле тӳлев квитанцине кӗртмелли проект ҫинчен каларӗ вӑл. Мускавра хальлӗхе ку пилотлӑ пуҫару хӑйне ӑнӑҫлӑ кӑтартнине палӑртрӗ. Энергосбережение, конечно, вӑл мӗнле калас кил ҫурт. хушшинче те пулса иртет, промышленный предприятисенче те. Ҫавӑнпа, мӗнле калас, ку япала вӑл пурне те кӑтӑклантарать. Вот ҫавӑнпа вӑл вопрос пирӗн республикӑра аталансах пырать. И эпир шутлатпӑр, что ҫак конференцине ирттерни вӑл пирӗншӗн пысӑк утӑм тесен те. Конференцие хутшӑнакансем куравра ҫак тытӑмри ҫитӗнӳсемпе вырӑнтах паллашма пултарчӗҫ. Калӑпӑр, ҫак ӑшӑ коллектора. Хальхи йышши Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулисенчи ҫӗнӗ ҫуртсене хӑтлӑх кӗртекен организацисем ку агрегата лартма черет тӑраҫҫӗ иккен. Хваттер хуҫисем хӑйсем тӗллӗнех кирлӗ температура суйласа лартма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем кӑҫал ҫӗрпе усӑ курмалли йӗркене пӑснӑ 200 ытла тӗслӗх шута илнӗ. Вӗсенчен пӗр пайӗ ҫӗрӗн пурлӑхлӑ сийне илессипе тата куҫарассипе ҫыхӑннӑ. Шупашкар районӗнчи Иккассинче пурӑнакансем ял варринчи пӗвене пӗвелеме шутланӑ. Ҫакна валли материал илме айккине кайман, ял хӗрринченех турттарнӑ ӑна. Халиччен кунта кӗтӳ ҫӳрени те шухӑшлаттарман курӑнать. 2013 ҫулта ҫакӑн пек тӗслӗхсем эпир инспекторсем 11 тӗслӗх пӑхса тухса. Кӑҫал 9 уйӑх хушшинче вуннӑмӗш уйӑха пока шутласа мӑнтайман, хальхи вӑхӑта 10 тӗслӗх. Ҫырмана вара ҫӳп-ҫап та тултарма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫак ӗҫе пуҫаракансем усал шухӑшлӑ пулман паллах. Тӑм кӳрсе килесси пирки вӗсем, калӑпӑр, ҫурт никӗсне тӑвакан строительство организацийӗпе калаҫса татӑлма пултарнӑ. Ҫӗрпе усӑ курмалли йӗркене пӑснӑ ытти тӗслӗхсем пирки «Ҫӗр тивлечӗ» кӑларӑмра паян 19 сехетре курма пултаратӑр ӑна. Чӑваш наци библиотекинче федерацин Атӑлҫи округӗнчи чи лайӑх библиотекарьне суйларӗҫ. Конкурса культура ҫуталӑкне халалланӑ. Вулавӑшсене аталантарас тӗлӗшпе пурнӑҫланакан регионсенчи проектсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Чӑваш Ене пӗрремӗш хут Атӑл тӑрӑхӗнчи чи лайӑх библиотекарьсене пухрӗҫ. Республика чысне Канашри ача-пӑча библиотекин заведующийӗ Елена Васильева хӳтӗлерӗ. Вӑл ӗҫтешӗсемпе пӗрле «Лис» ятлӑ проект шутласа кӑларнӑ. Сывлӑх енчен хавшакраххисем кӑсӑклӑ юмахсем юратакансем патне волонтерсем килӗрен ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ спектакль лартаҫҫӗ, кӗнеке вулаҫҫӗ. 163 ача вӗсене куҫ пек кӗтет. Сумлӑ тӳресен йышӗнче министерство, библиотека ӗҫченӗсем, ҫыравҫӑсем. Конкурса хутшӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри Чӑваш Ене ҫитеймен. Оренбур облаҫӗнчи Светлана Селиванова ӗҫне ҫапах та куҫӑмсӑр майпа пӑхса тухма йышӑнчӗҫ. Николай Полорусов Шелепи ҫыравҫӑн тӑван ҫӗршывӗнче Тутарстанри Аксу районӗнчи библиотекӑра вара тӗрлӗ тӗслӗ каникул проект иккӗмӗш ҫул ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ачасем ҫутҫанталӑкпа вӑйӑ выляса паллашаҫҫӗ. Пӗчӗккӗ чухне пирӗн ялта пурччӗ Зинаида. Тетя Зина теттӗмӗрччӗ эпир ӑна, Зинапа теттӗмӗрччӗ. Вӑл ҫав хатӗрте пирӗнпе ялан тӑрӑшса ӗҫлетчӗ. Шкула пырса кӗнекесем вуласа паратчӗ. Хӑйӗн патне эпир Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн ялан чи малтан кайма тӑрӑшаттӑмӑрччӗ, пӗрремӗш номер илме тӑрӑшаттӑмӑрччӗ. Вӑл хӑйӗн ӗҫне те ҫав хатӗрте ҫавӑнпа юратнипе вот манӑн сразу вуннӑ хыҫҫӑн эпӗ сразу уже Елабугана карӑм вӗренме. Ача ҫулӗ вӑл самый ҫавӑн пек вӑхӑт, мӗн каласан та вӑсам атсан ӗненеҫҫӗ. Вӑсана ҫав хатер те лайӑх ӑс-тӑн пама пулать ҫав вӑхӑтра вӑсана. А кайран уже кӑшти кая юлсан уже ӗҫлеме вӗсемпе пит йывӑртарах. Пушкӑртсем мультфильмсем кӑларакан студие хута янӑ. Ачасем аслисемпе пӗрле сценари ҫыраҫҫӗ, режиссер ӗҫне хӑнӑхаҫҫӗ. Темине те хӑйсемех шыраҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ыран ҫеҫ палӑртаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава пил панипе Шупашкарта чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа ҫитес вырсарникунччен Пӗтӗм тӗнчери тӑваттӑмӗш православи куравӗ иртет. Шупашкарти МТВ-центрта иртекен курав ултӑ ҫӗршыва – Раҫҫее, Беларуҫе, Грецие, Молдавие тата Украинӑна пӗрлештерет. Унта ҫав тӑрӑхсенчен килекен ҫӗре яхӑн элчӗ хутшӑнать. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн ку проект чӑн-чӑн уяв пулмалла. Ҫак курава килнӗ ҫынсем православин сӑваплӑ вырӑнӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Кунтах тӗрлӗ паллӑ турӑшсене те курма пулать. Вӗсен йышӗнче сӑваплӑ Петр та Февроний Муромскисем, Мускаври таса Матрона тата Ионан предтеча. Православи тӗнӗн йӑли-йӗркине хисеплекенсем ҫавӑн пекех кунта пысӑк пахалӑхлӑ, экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫи-пуҫ тата апат-ҫимӗҫ сӗнеҫҫӗ. Курма килекенсем валли ятарлӑ программа та хатӗрленӗ. Ҫавна май курав вӑхӑтӗнче тӗн ыйтӑвӗсемпе ҫавра сӗтелсем пулӗҫ, кинофильмсем кӑтартӗҫ, пачӑшкӑсем калаҫусем йӗркелӗҫ. Иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш Енре тӳрех виҫӗ пушар пулнӑ. Кил хуҫисем тирпейсӗр пирус туртнипе ҫулӑм алхасса кайнӑ. Чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Шупашкарти Щорс урамӗнчи пӳрт ҫуннӑ. Телее, кӳршӗсем килӗсенчех пулнӑ, вӗсем ҫулӑма сӳнтернӗ. Ҫав кунах Канаш районӗнчи Ухман ялӗнче йывӑҫ ҫурт ҫунса кайнӑ. Телее, никам та шар курман, анчах Куславккари пушарта тӳрех виҫӗ ҫын вилнӗ. Куславккари Хӗвеллӗ урамӗнчи пушар пирки 01 телефонпа кӳршӗсем хыпарланӑ. Ҫулӑм ҫӗрле эрнекунпа шӑматкун хушшинче кирпӗчрен тунӑ ҫуртра алхаснӑ. Кӗске вӑхӑтрах пушар маччапа верандӑна хыпса илет. Ҫулӑма сӳнтернӗ хыҫҫӑн МЧС ӗҫченӗсем виҫӗ ҫыннӑн кӗлеткисене тупаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫак пулӑм пирки Следстви комитечӗ ятарлӑ тӗпчев ӗҫӗсем ирттерет. Следстви ҫирӗплетнӗ ҫуртра пиччӗшпе шӑллӗ тата вӗсен 88 ҫулхи юлташӗ пулнӑ. Вӗсем туртнӑ хыҫҫӑн пирусӗсене сӳнтермен. Арҫынсен пурнӑҫӗсем сӗрӗм ҫӑтса тулнӑран татӑлнӑ. Республикӑри МЧС ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 2014 ҫул пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 860 пушар пулнӑ ӗнтӗ. Вӗсенчен, шел те, 73 ҫын вилнӗ, 88 ҫулӑмран шар курнӑ. Чӑваш Енре ҫул-йӗрпе патруль служби час-часах тӗрӗслевсем ирттерет. Йӗркене пӑсакансене тытсассӑн вара айӑплисенчен хӑш-пӗри тӳрех кирлӗ ҫынсем патне шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтассипе хӑратма пикенет. Хальхинче ун пек шӑнкӑравсем пулӑшаймасси тӳрех паллӑ пулчӗ. Республикӑри ҫулсем ҫине Раҫҫейри ҫул-йӗрпе патруль спецназӗ тухрӗ. Добрый вечер. Здравствуйте. Рота ДПС, капитан полиции Алферов, документики ваши проверим. Машинӑсем ҫинче палатна номерсем пулни те Раҫҫей патрульне хӑратмаҫҫӗ. Мускавран килнисем юриех ҫакӑн йышши сумлӑ номерлӗ машинасем хуҫисене чараҫҫӗ те иккен. Калӑпӑр, Улатӑрта ҫак тӗрӗслев серепине вырӑнти шалти ӗҫсен пайӗн майорӗ лекнӗ. Ҫул ҫине айӑплӑскер документсемсӗрех тухнӑ тата ачине те ятарлӑ кресло ҫине лартман. Апла пулсан та Раҫҫейри ҫул-йӗр патруль спецназӗн ӗҫченӗсем рейд хыҫҫӑн Чӑваш Енре пире кичемрех пулчӗ тесе шӳтленӗ. Ытти регионтипе танлаштарсан пирӗн патра ҫул-йӗр йӗркисене пӑсакансем сахал пулнӑ, 58 протокол кӑна ҫырнӑ. Владимир облаҫӗнче 87, Чулхула облаҫӗнче 117, Мордовире вара 64 айӑплав докуменчӗ хатӗрленӗ. Федералсем пирӗн пата тепрер хут килсе курмалли пирки каларӗҫ. Паллах, черетлӗ тӗрӗслев Чӑваш Ене хӑҫан ҫитесси пирки вара пӗлтерсе хумарӗҫ хайхискерсем. Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнчи общество канашӗ йӗрке хуравӗнче тӑрӑшакансене професси уявӗпе хӑйне евӗрлӗ саламлама шутланӑ. Службӑра тӑракан полицейскисене вӗри чейпе тата кукӑльпе сайларӗҫ. Чи малтанах общество канашӗн ӗҫченӗсем Иван Бойко тата Этнер Егоров шалти ӗҫсен пайӗн дежурнӑй пайне кӗчӗҫ. Полици подполковникӗ Евгений Воронцов палӑртнӑ тӑрӑх, талӑкӗпех службӑра тӑракан дежурнӑйсен ытларах япӑх информаципе ӗҫлеме тивет. Вӗсене кӑштах тимлӗх уйӑрни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӑшӑ кукӑльпе тата чейпе хӑналани ӗҫ кунне ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа пуҫлама пулӑшрӗ. Республика тӳремӗнче ӗҫлекен инспекторсем общество канашне курсан тӗлӗнчӗҫ. Полицейскисем шӑп та лӑп ҫул-йӗр правилине пӑсакан водитель тӗлӗшпе протокол ҫырма пуҫлани пирки те манса кайрӗҫ. Тутлӑ кукӑль ҫул ҫинче тимлӗ ҫӳремен водителе те лекрӗ. Ырӑ пуҫарӑва йӗркелекенсем Хӗрлӗ тӳремри полици пунктне те ҫитсе курчӗҫ. Йӗрке хуралӗн патруль служби каланӑ тӑрӑх, кӑнтӑрла кӳлемӗшре лӑпкӑ. Каҫхине вара обществӑлла йӗркелӗхе пӑсакан ҫынсен шучӗ чылай. Кукӑльпе хӑналанӑшӑн Беги овчарка та савӑннӑ. Кинолог каланӑ тӑрӑх, йытӑ рационне кунашкал апатсем кӗмеҫҫӗ. Профессилле уявра вара тӑватӑ ураллӑ туса кӑштах савӑнтарсан та юрать. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Шӑпах ҫывӑх ҫынсем валли парне хатӗрлеме вӑхӑт. Раҫҫей Перекет банкӗ вара ҫулталӑк тӑршшӗпех хӑйӗн клиенчӗсене ятарлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе савӑнтарать. Хальхинче те банк клиентсем валли пулӑшу сӗнет. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи ҫӑмӑллӑхсемпе Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн председателӗн ҫумӗ Алексей Акимов брифингра каласа пачӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Федерацин Атӑлҫи округӗнче ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Ҫынсене хӑйсен пысӑк ӗмӗтне пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ ҫитменни кулянтарать. Пӗрисем чаплӑ фотоаппарат туянасшӑн, мӑшӑрне парне тӑвасшӑн, теприсем вара хваттере ҫӗнӗ сӗтел-пукан илсе лартасшӑн. Пысӑк ӗмӗтсен вӗҫӗ-хӗрри те ҫук. Сирӗнпе вара Раҫҫей Перекет банкӗ яланах ҫумра. Вӑл тӗллевӗрсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Кредит илӗр те Ҫӗнӗ ҫулта парнеллӗ пулатӑр акци чӳк уйӑхӗнче Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗнче старт илчӗ. Укҫа парнене илме шанчӑк пурин те пур. Анчах та чи малтан банкран чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗччен потребитель кредитне 100 000 тенкӗрен пуҫласа илмелле. Кредит илнӗ телейлӗскерсене вара Ҫӗнӗ ҫул умӗн парнесем кӗтеҫҫӗ. Кашни ҫӗрмӗш ҫын 200 000 тенкӗ, кашни пӗр пинмӗш ҫын вара 20 000 тенкӗ выляса илӗ. Акцие хутшӑнас тесен малтан регистраци витӗр тухмалла. 8 985 770 75 75 номер ҫине СМС-ҫыру ямалла. Ҫырӑва кредит сӑмахран пуҫламалла, хутшӑнаканӑн ятне тата хушаматне палӑртмалла. Тата кредит илнӗ чухнехи договорӑн юлашки 4 цифрине ҫырмалла. Ун хыҫҫӑн сирӗн номер ҫине регистраци тухнӑ тесе ҫирӗплетекен СМС-ҫыру килет. Хутшӑнакансен списокӗ хронологи йӗркипе пулса пырать. Ҫакна тӗпе хурса Перекет банкӗ ҫӗрмӗш тата пинмӗш телейлӗскере тупать. Банкӑн тӗп тӗллевӗ кредит парасси ҫеҫ мар, хӑйӗн клиенчӗсене парне парса тӗлӗнтересси. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри Перекет банкӗ 5 миллиарда яхӑн потребитель кредитне панӑ. Банк ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курса 40 пине яхӑн ҫемье хӑйсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 21% ытларах. Потребитель кредичӗ ҫӗнӗ ҫулта ҫывӑх ҫыннӑрсем тата тӑванӑрсем валли асӑнмалӑх тата савӑнмалӑх уяв туса пама пулӑшать.